tíreach an RC seo. Timpeall is 10,000 bliain ó hain. Bhí an talú seálaigh ard Clár chontae Aontroma. Agus an sin jaar na hair rúhanna is teáin, thar na míltí bliain agus dag siad na loracatha seo a tí tú amach rót, na glintí aite gcónaíonn na daoine leis pobl na háite. Chaith me se go leor ama sa cheantar seo an saoú a buint móna le maithair. Siar rubbag tá talú casement agus tá deanna gur thola mu le ribh ar Roger Casement is le na hálach an talú sin ní leon talú héin ach tá an ceart acu mianaí a bhainte maithas an talú agus díalann seo ach móin agus baghráach lenne 6 font sa bhliain a thuairt do Roger Casement mar chios leis an chead sin ail. An seo maithir phlé mhain tá glan danne áite níoraíonn an óin an don a thugann na aim don chláán agus don sráidháil a híosigh bonna chláánna. Agus an seo maithir dhéis tá Logainm an slíú mhór ada sin ar tíomh chléide sin tá glan araf agus ar an tíomhas congraí tá glan bhála éimein. Sin gur an tá orm héan gur an seo tóga me. Tá mar sin ar seaú inis a baris de chus bhain daine, tá tóir le feiceáil an sin híos mhain, seo an pontas congraí idir éirín agus Albain, níl a bhíle déag idir mutéin agus Albain an seo, agus bhád siar sa stair bhí riocht hagat a gcéalach an seo dal riada, bhí leachad den riocht sin in Albain agus an leathela an seo chontae Antrim. War an riocht sin gan ó 300 bliain san 6 sa 7 héis agus dóilm gur tháinig deireadh leis améigean an san 8 héis. Rudbag níos congraí do bhain ón duine don sráidhála, tá muid a dúr na móna, túr budin sé leis an rud a curúir na parking líad a choinneal jazz glas do le behí agus ar náid a cuid mhór móna in san cheantar seo bunter móin idir seo agus bolla chaisleid ar fad. Tá tóir le feiceáil ar gúil agus ar náid an mhóin seo sin ar rud a thugann an 10 don óin. Amach ó thuaidh mhain tá Ellen Rachrain. No rachlainn nó rachrainn an san Gaeilge ofigiúil anis agus rathlainn na méarla ach an nghlún maithre thugadh na daoine rachraí í an focal lochlan is ar Ellen agus nar tháinig siadsan agus tháinig siadsan an seo san níomhaois thug siad Ellen rachrainn nó rachraí agus tá lorg sin na feiceáil an san teangaí go dtí an lá aniu. Agus nar tháinig na lochlannaí an seo rinne slad ar fad ar bhuiitear an Ellen agus bhair siad achan a bhí beár an Ellen.